Tervist, head Fookuse saate vaatajad ja Objektiivi jälgijad, lugejad. Estonia dokumentaalfilm ja sellega liituvad paljastused on kindlasti need, mida järgmistel nädalatel Eesti ja ka meie lähedal asuvate riikide Rootsi ja Soome meedias väga palju kommenteeritakse ja ei saa üle ka meie sellest teemast. 26 aastat tagasi hukkunud Estonia ja alles nüüd tuleb siis väga tõsiseid lisainformatsiooni kilde päevavalgele, nii et Estonias on tuvastatud keres auk, kust ilmselt siis ka vesi sisse sai. No see on tegelikult üks asi, mis lööb nüüd nii-öelda Estonia uurimise täiesti uuele tasemele ja me peame seda kommenteerima. Ma arvan, et see lööb uuele tasemele nii-öelda mitte ainult Estonia uppumise uurimise, vaid tegelikult paljus küll üldse selle, kuidas meie riigis asjad käivad või kuidas me suhestume sellesse informatsiooni või nendesse väidetesse, mida riigivõimu poolt meile esitatakse. Mind pani just see kogu selle kaasuse puhul kõige rohkem mõtlema, et küsimus ei ole ainult Estonia katastroofis või valedes, mis on selle katastroofi uurimisel rahvale näkku lükatud. Et küsimus on selles, et kui sa näed, et ühe korra sellisel viisil, nii mastaapsel viisil oleks valmis inimestele räigelt valetama, ja siis tekib väga tõsine küsimus, et kas seda ei tehta ka paljudel teistel juhtudel ja väiksemate asjade puhul. Ja kui juba nii suurtes asjades oleks valmis niimoodi valetama, siis on väga tõenäoline, et seda tehakse ka väiksemate puhul. No ma ütlen, kui algasuks reservatsioonina muidugi ära ka seda, et ega me lõpliku tõde selle asja kohta ju veel ei tea. Et kõik need asjad on sellised, noh, tingimuslikud need väited, mida me siit, et räigelt valetatud, noh, see juba eeldab seda, et oldi teadlik sellest, et see auk on seal sees varem, aga seda lihtsalt on salatud, eks ole. Või oldi teadlik, et see laev läks põhja muudest asjaoludest tingituna, kui see visiiri ära tulek. Aga nendest pole räägitud. Praegu igal juhul kõik märgid sellele viitavad, et see nii on olnud ja ma ütlen veel kord, et kõige suurem offer kogus selles kaasuses, mulle tundub, on just nimelt usaldus riigivõimu vastu. Ma ei tea, kui palju me saame siin rääkida usalduse kaotusest Eesti riigivõimu vastu, kui palju usalduse kaotusest Rootsi riigivõimu vastu, aga eks need asjad on ka omavahel üpris tihedalt seotud, sest et kui ikkagi rootslased sellises mastaabis on valetanud, see on väga ebausutav, et Eestis sellest mitte keegi ei teanud ja aru ei saanud. Jah, alustame kas või sellest, et kohe peale seda, kui see dokumentaal välja tuli, siis asjaosalised ministrid, kes toona olid Rootsis võimul, Rootsis sai kohe peale Estonia katastroofi võimule sotsialistist peaminister Ingvar Carlsson, kes kohe alguses lubas muuseas Estonia vraki põhjast üles tuua koos kõikide hukkunutega ja seejärel peale erinevalt vaid protsesse ütles, et ei, et seda vrakki sealt loomulikult üles ei tooda. Ei ole siis andnud mingisuguseid kommentaare kogu sellele protsessile. Et Aftonbladet on väidetavalt küsinud Carlssonilt, Mona Salinilt, kes oli toona samuti minister, ja paljudelt teistelt asjaosalistelt kommentaari, siis neid ei ole tulnud. Praegu kogu nii-öelda see Rootsi omaaegne 26-aastane valitsuskabinet, vaatad peaaegu inkorpore, on vait. Toonane kaitseminister on annud paar nappi seletus sellele, et kommenteerinud siis eelkõige Margus Kurmi väiteid, et Estonia katastroofi oleks põhjustanud kokkupõrge Rootsi allveelaevaga, et see ei ole võimalik, et Rootsis oli toona kas 9 allveelaeva ja see oleks kergesti tuvastatav, kui 12. Või oli 19, või võibolla numbriga palem praegu mööda, aga igatahes see oli kergesti, oleks olnud kergesti tuvastatav, kui mõnda allveelaev oleks pidanud siis remontima ja nii edasi, et tema sõnul see ei pea paika. See on hea jutt, austatud. Mis ta vist ütleski, et see oleks nõudnud ikkagi väga suur kinnimätsimist, et seda kinni panna. Kuule, sellest jutt käibki parasse, et ilmselt seda ongi tehtud. No täpselt. Et see on nüüd üks asi, mis panem nagu küll kukalt kratsima, et
Rootsi kuningriigi toonane valitsus ei ole seda kommenteerinud in corpore üldse, eks ju. Ja noh, loomulikult ma tõesti nõustun sinuga selles plaanis, et Estonia hukuga on seotud ju algusest peale tervet robikond kahtlusi ja kogu aeg on olnud inimestel selline tunne, et midagi jäetakse rääkimata, siin varjatakse midagi, need raportid ei räägi tõde, rahvusvahelised lepingud, mis on selle Estoniaga seotud nüüd hauarahu säilitamise nimel, on täiesti pretsedenditud, miks on vaja sellist lepingut, midagi siin on, mis ei klapi kokku. Ja Margus Kurr meile ka, kui ta Postimees esines, siis tõi välja nagu väga teenekalt selle, kuidas läbi aastate on kõiki neid kahtlusi kogu aeg naeruvääristatud. Ja see on üks usalduse kadu loomulikult riigivõimu institutsioonide poolt, et kõiki neid, kes esitavad põhjendatud küsimusi, lihtsalt naeruvääristatakse ühel või teisel viisil. Ja öeldakse, et nad on, ma ei tea, vandenõuteoreetikud või midagi muud. No esiteks müts maha Margus Kurmies, kes on ju varem juba aastatel 2005 kuni 2009 teinud väga, väga tõsist tööd selleks, et jõuda jälile sellele, mis siis tegelikult selle Estonia parvlaeva põhja viis. Mitte, et ainult seda küsimust oleks uurinud, aga seal vist oli üks keskseid küsimusi seotud sellega, kas Estoniat kasutati rootslaste poolt reaalselt relvade vedamiseks Eesti territooriumilt siis Stockholmi. Ja leidis kinnitust tema uurimise tulemusel see, et tõepoolest veeti. Nii, alustame sellest. See on asi, mida varem, rohkem kui 10 aastat, 15 aastat oli eitatud pidevalt. Ei ole veetud, et vandenõuteooriad kõik valetavad, eks ole, et üritavad siin midagi nagu emotsioon üles keerutada. Küll aga spekuleeriti ja kahtlustati paljude inimeste poolt. Ja neid nimetati siis vandenõuteoreetikuteks, eks ju öelda, et see on kõik jama jutt naeruväärised. Ja pärast tuli välja, et vastaski tõele, vedasidki. Ja ma mäletan seda väga hästi, kui ma lugesin sellest uudist esimest korda, ka lõpus seal, mille ma ei mäleta, mille see uudist lõpust oli. See oli see punkt, kus mina mõtlesin ka kulge, aga nüüd on ju küll ikkagi ilmselge, et siin on nagu väga olulised asjaolud jäänud nagu esile toomata. Ja kui nii kaalukad asjaolud tulevad välja, siis peaks juba olema selge, et on vaja uut uurimist, väga põhjalikku uut uurimist, sellepärast, et kui veeti näiteks välja 90 alguses läbi Eesti mingisugust sõjatehnikat, no mis sõjatehnikat nad see vedada said, et Eestil ei olnud teatavasti, Eesti vabariigil ei olnud mingit erilist sõjatehnikat, et ilmselt veeti välja mingit nõukogude väga sensitiivset militaartehnoloogiat näiteks. Teatavasti rootslased on ju aastaid väga pikalt pärast Eest maailma seda teinud väga tihedat koostööd Ameerika Ühendriikidega. Et see rootslaste neutraliteet kui selline, see on kõige täielik illusioon, kõik teavad seda, et tegelikult ollakse sellist ameeriklaste käepikenduseks. Ja kui siit veeti nõukogude ja sõjatehnoloogiat välja Rootsi, siis oli üsna ilmne, et seda veetakse selle eesmärgiga, et anda seda see Ameerika Ühendriikideleks. Nii et kui juba reisilaeva kasutatakse selliseks asjaks, siis see ise eneses, ilma et see reisilaev üldse põhjagi läheks, on totaalne sigadus. Sellepärast, et see muudab reisilaeva legitiimseks militaarse rünnaku objektiks. Et siviilobjekte ei tohi rünnata, aga just nimelt sellepärast ei tohigi siviilobjekte kasutada militaarotstarbelisteks operatsioonideks. Et siis tekib küsimus, et kuulge, aga kui te kasutate lihtsalt neid inimesi kilbina, no siis lõpuks on teie moraalne süü, mitte meie moraalne süü, kes me laseme põhja legitiimse militaar sihtmärgi sellisel juhul, kui te kasutate seda militaarsel otstarbeliks. Nii et ainuüksi see juba on tegelikult kolossaalne sigadus rootslaste poolt, et reisi laeval veeti sõjatehnikat ja see on kinnitus leidnud fakt. Nii. Ja noh, nagu Margus Kurmi välja toob, et kui minna siit edasi, siis pärast seda on ju naeruvääristatud, ilgutud nende inimeste üle, või need inimesed naeruväärised, kes on rääkinud, aga ilmselt ikkagi pidi laevakirjas ka mingi auk olema, sellepärast, et vastasel juhul see laev ei oleks sellisel viisil saanud põhja minna, nagu ta läks. No seda ei ole ilmselt sinna mõtet hakata üle kordama, et Margus Kurm rääkis sellest eile, ma ei tea, neljas või viies intervjuus väga põhjalikult, et kuidas laevad lähevad põhja, kuidas see laev oleks läinud põhja, kui vesi oleks tulnud sisse otse autotekkile läbi selle visiiri ja rambi, et oleks jäänud põhi üleval pool ulpima, kõike seda ei toimunud, nii et ütleb, et kui nüüd on tuvastatud see auk, siis on paljud faktid loksuvad paika, aga mis on oluline on just nimelt see, et jällegi, eks ole, need inimesi mingitest vandenõuteoreetikuteks tembelatud, kes ütleb, et kulge tegelikult see ametlik versioon, et otsa pealt oli vesi sisse, lihtsalt ei seleta lahti seda, kuidas see laevpõhi läks. Ja loomulikult siin tegelikult terendab Rootsi riigile kui
ja oleks pidanud juba terendama rahvusvahelises kohtuinstantsides väga tõsine kaasus, et on veetud militaar tehnoloogiat reisilaeval põhimõtteliselt kasutades Eesti firmat ja Eesti kodanike ja Eesti lipu all seilavat laeva sellise nii-öelda, kuidas öelda, nagu koloniaalvõimule omasel viisil. Niimoodi, et noh, sellised poolafid, et nende laeva võib niimoodi kasutada, eks ju, et pole hullu mitte midagi. Me saame nagu siin lihtsalt korralikult vahekasu sõlmida ja vahekasu lõigata. Et selline käitumismuster Rootsi riigi poolt on ju aasta kümneid ja Rootsi nii-öelda noh, sellise ärieliidi poolt ka aasta kümneid ju iseloomustanud seda suhet Baltimaadesse näiteks. Et kui me vaatame seda, et kuidas rootslased võtsid üle kogu Baltimaade panganduse ja kui Rootsis antakse, ma ei tea, kodulaenu ja kõik võimalike muid pangateenuseid rikkale Rootsi rahvale mitu korda odavamalt, siis siit võetakse välja see viimane penn ja viimane sent ja viimane kroon, Rootsi kroon ja viiakse loomulikult maksuvabalt ära Rootsi emamaale. Et selline kolonialistlik suhtumine on nii-öelda Rootsi äriringkondadel siia Baltikumi olnud nagu pikemat aega juba. Ja no, see nüüd, et Rootsi vedas militaartehnikad, mis kui ma eksi 2005. Aastal leidis siis kinnitust ühe Rootsi endise tolli töötaja üles tunnistuse kaudu. See näitab jällegi sellist suhtumist, sellist ülbet, variserlikku, silmakirjalikku suhtumist siinsesse rahvasse, siinsesse nii-öelda, noh, siinsesse olukorda. Ja ega ju, noh, kui tulla nüüd tagasi, ma olen lihtsalt lugenud neid materjale ja ma olen tunnistama, et väga raske kommenteerida, kui jällegi nii palju on igasuguseid fakte teineteisega reas, aga ma lugesin Soome väljaannetest, et muuseas see kahtlustus, et Rootsi veab sõjaväetehnikat ja see tuli välja 2005. Aastal. Aga see kahtlustus, et tegelikult Estonia keres peab olema auk sees. Muuseas, see tuli välja näiteks Soome peavoolu meedias juba 1997. Aastal, kus minu endise kodulinna Oulu leht Kaleva rääkis ja tegi uudise sellest, et seal siis räägiti merekapten Werner Hummeliga juttu, kes oli selle Saksa Estonia laeva tehase Meyer Werfini spetsialist. Nii, sest peamine ju, kuna visiir väidetavalt langes ees ära ja eest ära ja põhjustas Estonia huku, mis oli selle raporti sisu, siis ju öeldi seda, et see peamised süüdistused läksid ju kohe ka Saksa tehasele, et kuidas te sellise laeva olete valmis teinud. Ja Werner Hummel ütles seda, et tegelikult juba 1997. Aastal nende käsutuses oli uurimis raport ja mingisugune film, kus oli selgelt näha see sama auk. Tõesti. Jah. See oli 97. Aastal, seda praegu uuesti toob välja Ildalehti ja Kaleva ka muuseas, jälle uuesti selle uudise Soome meedias. Nii et kus see videomaterjalis pärinud sai, et väidetavalt üks videomaterjal on olnud, see on see ametliku uuendi kuurimise käigus tehtud salvestis. Noh, kurm meile osutus sellele, et see originaal on üldse ammu kadunud. Et väidetavalt see ettevõtte, kes selle salvestuse tegi, põles maha, ma ei tea, kes selle kontor põles maha vist, et see hävines. Teine originaal oli siis Rootsi käes ja väidetavalt see on siis kadunud. Just, no kukku isturi. Hummel ütleb seda, et selle laevaehitustehase käsutuses olevas videomaterjalis on näha see auk ja ütleb seda Kalevale. Soome peavoolu meediale. Nii-öelda kaitstes loomulikult ka enda positsiooni, et vaadake, visiir ei olnud selleks põhjuseks loomulikult. Et tegelikult oli põhjuseks mingisugune teine mehaaniline rebend
siis laevakeres. Et siin on noh, juba nagu väga palju erinevaid versioone juba ennem seda oli, eks ju, kui üldse siis Henrik Evertsson sinna alla oma robotitega sukeldus ja seda filmis. Aga no me rääkisime siin Rootsi riigi sellisest süüst, mis kogu selle asjaga kaasneb eeldusel, et tõepoolest on olnud nii, nagu Margus Kurm spekuleerib, et rootslaste allveelaev on põrganud kokku Estoniaga, kas siis samal kursil liikudes ja seda riivates või siis ristuval kursil lihtsalt sisse sõitan, mis on ilmselt vähem tõenäoline, siis oleks need kahjused ilmselt veel suuremadeks. Aga tegelikult peab rääkima väga tõsiselt ka nüüd eestlaste süüst, sellepärast, et noh, mina ei tea, no tundub kuidagi elementaarne, et kui mina oleksin valitsuse liige näiteks selle ajal olnud Eestiseks ja viiakse läbi ametlik uurimine, esitatakse materjalid. Ja ma näen seda, et vabandust, aga te ei ole tegelikult tervet laevakere üles filminud. No siis mina peaksin tõstma käed üles ütlema, et kuulge, ma ei saa sellise tulemusega lihtsalt leppida. Ma ei saa aktsepteerida sellist uurimist. Nüüd tuleb uuesti sinna alla minna ja uuesti kõik üles filmida ja otsast lõpuni kogu laevakere üle filmida. Kui ma ütlete, et mingisugune pool on kuidagi seal kaetud ja sinna ei pääse ligi, siis tuleb saada sinna ligi. Siis tuleb saada tuukrit sisse, eks ole, läbi uurides asi. Aga niimoodi ei saa. No, kuidas saab aktsepteerida sellise uurimistulemuse? Ja Kurm ütleb ka, et need materjalid, mis siis Eesti riigivõimude kätte anti, et need on manipuleeritud. Et on näha, et selgelt on lõigatud, eks ole. Et ei ole üks tervik videoklipp, kus teaks kõik näha niimoodi. Et mida te nüüd siit välja olete lõiganud? Eks? Me tahame originaali saada. Kus originaal on? Palun andke meil originaal üle. Et see on Estonia on Eesti lipu all sõilanud aluseks. Laev kannab Eesti riigi nime põhimõtteliselt. Ja te annate meile mingisugused lõigatud videomaterjalid. Ja minu küsimus on lihtsalt see, kuidas Eesti poolel ka oli võimalik selline asja, et lihtsalt aktsepteeriti see. Ma saan aru, kuidas see on võimalik, kui mindi valedega kaasa, kui aktsepteeriti seda, et tulebki mätsida kinni, tulebki valetada, eks ole. Aga kui te räägite mulle siin seda, et ei, meie ei teanud midagi, et siis mul tekib küll küsimus, et aga kuidas te saite aktsepteerida sellise olukorra, kus tõendeid esitatakse siis poolikul ja kaugeltki mitte täiuslikul kujul. Seda ma räägin nüüd selle algse episoodi kohta 90 teises pooles, kui uurimine käis. Aga isegi nüüd, eks ole, nüüd siin eile, kui vaatad selle AK-s, mis toodi ka, et TTÜ teadlased ei pea ikka kokku põrgata tõenäoliselt, võis ka merepõhjas mingi kiviga kokku põrkamisel see tekkida nii edasi, siis Margus Kurm juba eile ütles väga hästi esiteks vabandust, et see pool laevast ei ole mitte kunagi merepõhjalt see puudutanudki. Ja see on fikseeritud isegi ametlik uurimuse tulemuses, et see ei ole mitte kunagi põhja läinud, eks ole. Et ta kukkus otsees alla ja siis vajus katusele, eks, et põhja ei üles kohe, noh, mingi nurga all, nii. Aga nüüd teine küsimus, mis mul kohe tekkis eile neid jutte kuulates ja vaadates siin ka EPL-i just üks ajakirjanik seal kommenteeris, kas hakkas ka seda kuidagi osutama, et see ei pruugi üldse nii olla. Et oletame nüüd, et laev läks põhja, kukkus põhjaks ja siis ebarasasuste kaudu, kui ta langab sinna põhja peale, tõesti mingi painded asjad võivad tekkida, võib see kuskil lahti käristada, eks ole. Siis esimene küsimus, mis muidugi tekib, on see, et vabandust, miks on mölk sisse poole, eks laevas selle koha peal. Et kui nüüd peaks käristama kuidagi, siis peaks ju välja poole selle murdumise koha peal kõik nagu paindama. Aga siin on selgelt näha, et on sisse poole, eks? Nii, seda esiteks. Ja teine küsimus, mis mul kohe tekis, on see, et nüüd tuvastati laeva küljevalt üks auk, eks? Ja väga huvitav, et see auk juhtub olema just täpselt veepiiri koha peal, niimoodi. Et kui ta läheks mere põhja, tekiksid mingid pinged, eks ole, mille tõttu laeva kere käriseb kuskilt. Siis see võiks olla ükskõik kus, eks ole, kuhu see pinge pärase kui tekib. Noh, kõige tõenäoliselt kas kuskil laeva keskel, eks ole, mis muutab siis nagu kõige otsad on rasked, eks ole, oletame, et kukkus mingi kühmu peale, et siis otsad vajutavad selle niimoodi lahti. Aga ei, täpselt üks, tegelikult laeva üldpilti arvestades päris väike auk, eks, kui vaatame, kui suur laev tervikuna on, ja see on täpselt veepiiri peal, eks. Ehk siis selle koha peal, kuhu siis allveelaev, veepinna peal sõita, allveelaev võiks siis sisse sõita või mingi teine laev, mis... Ja see on põhimõtteliselt nii, et ta on pool, on veepiiri all, nagu siit sellest graafikust nähtub või sellest illustratsioonist pool on veepiiri all. See keskmine osa on seal just nimelt veepiiriga, veepiiri juures ja pool jääb ka üles. Aga need, mis on üleval all, need on ilmselt rebendid, eks? Ja, et löök on tulnud keskele, nagu iga elementaarne füüsika võiks seda nii palju nagu arusaamist anda, eks? Jah, ja kuidas see auk siis täpselt selle koha peal just tekkis, et ma just mõtlengi, et miks see auk ei saanud tekkides näiteks, ma ei tea, siia või siia ülespoole kuskile või siia hotelli osab, mis ei veel nõrgem, eks ole, tegelikult see on palju aknaid ja muid asju, ei ta tekid täpselt selle koha peal,
No võtta ei saa pihta sellisele asjale. No rääkimata sellest, et vaatasin eile ka üle pikka aja Aktuaalset kaamerat muuses. Kuidas meeldis? Väga tore oli. Ega ma ei vaadanudki seda edasi. Pikalt ajalt räägiti koroonast. Jah, vaatasin seda Estoniat puudutavat temaatikat ja see oli väga huvitav, kuidas toodi välja selline uudisklipp. Eks ju, kus siis räägiti, et TTÜ teadlased on seda meelt, et tegelikult see kurmi hüpotees ja need ei pea paika, et tegelikult ametlik hüpotees ikkagi on ainus õige. Et üllatus üks TTÜ teadlane, kes seal oli, on Estonia uurimiskomissioni liige, algse uurimiskomissioni liige. Tegu ei ole mingisuguse suvalise sõltumata TTÜ teadlasega, vaid see, kes oli Uno Lauri juhitud komissioni algne liige. Nii. Ja on oma nime pannud 1997. aastal ilmunud raportile alla ja kinnitanud seda, et see ainus põhjus oli vöörivisiiri ära kukkumine. Et noh, järjekordselt, miks on vaja niimoodi ütelda, et tegu on lihtsalt suvaliste teadlastega? No ei ole. Ma just nägin ka seda klippi ja me mõtleme selle peale, kahe asja peale. Esimene asja, mille peale me mõtleme, on see selline üleolev, selline nagu kuidagi selline trivialiseeriv suhtumine. Ei, no eks neil on ka mingit reklaami vaja ja eks nad siis võivad jah, siin nagu uurida, kui nad tahavad, mis asja. Kuule mees, sa oled olnud ise uurimisgruppi liige, sa oled lastunud läbi sellise uurimise, kus on jäetud tuvastamata ülimalt olulise tähtsusega faktilised asjaolud. Nii, hakka vabandama, alustame sellest kõigepealt niimoodi. Kus see avalik vabandus on selle kohta? Nii, siis hakkame edasi rääkima milleski muusteks. Ja teine asi muidugi on see, et need samad TTÜ teadlased ja kõik muud teadlased siin võiksid minna siis nüüd Margus Kurmiga debateerima. Margus Kurm Delfis oli selline vestlus eile, Tarmo Paju Delfi ajakirjanik vestlas ja Tuuli Jõesaar ka EPL-ist, kes küll üritas nagu sellist skeptikud seal mängida selle dokumentaalis esile toodud faktide suhtes. Seal Kurm ütles, aga minul ei teeks mitte miski suuremat rõõmu, kui need samad igasugused teadlased tuleksid siia, istuksime ühe laua taha ja hakkame nüüd vaatama siis faktidele, lihtsalt nii. Ehk kui te suudate seda korraldada, mina olen suurima rõõmuga nõus tulema kohe nendega debateerima nii. Ja mina ütleksin nendele teadlastele, et ärge targutage siin niisama, tulge nüüd istuge maha ja hakkake selgitama, et kuidas pääses näiteks vesi autotekki alla. Kui visiir tuli ära ja ramp, sealt voolab autotekile vesi, aga nüüd peaks olema suletud kogu alumine osa, mis hoiab õhku, eks ole, selle tõttu laev peaks jääma katus taeva poole vee peal ulpima tundideks ja nagu kurmets mõnikord päevadeks isegi, kuni sealt vaikselt imbub vett kuskilt, eks. Seletage ära siis, palun. Nii, mingisugune selgitus ametlikus osas on, et sellest kesk osast, eks ole, kus on treppide osa, seal on keskel selline šahti ettevasti, et sealt siis vesi läks. Aga Kurm ütleb ka, et esiteks see on vastuolus elementaarselt füüsikaga, sellepärast, et kui laev on juba kreenis, eks siis kujutage ette, kui see osa on keskel, et kui palju peaks laev juba kreenis olema selleks, et see jõuaks selle keskmise osani. See vesi, eks, piisava survega ka, nii et ta kaldub küllili, siis vesi kaldub külle peale kõik niimoodi. Ja teine asja, mis ütlesid, on see, et need inimesed, kes liikusid treppidest üles ja need ütlesid, et uksed olid kinni. Et jääd uste vahel küll imitses vett läbi kergelt, aga no see sellises tempos ei saa see olla laeva uppumise põhjuseks. Nii et keegi ei näinud lahti murtud uksi mitte kuskil. Nii et palun need teadlastele üleskutsed, tulge istuge laua taha ja hakkake selgitama. Jah, me rääksime siin Eesti riigi usaldusest Eesti riigi vastu ja usaldusest omaaegse valitsuse vastu, mida juhtis Mart Laar. Ja mõtsin, et jah, loomulikult üks asi on see, et vaadata seda nii-öelda materjali, mida siis Rootsi äkitselt edastab niimoodi, et see on lõigatud. See peaks olema iga enesest lugupidava riigi ja uurimiskomissioni ja ka riigi juhtide valitsuse peamine murekoht, et nüüd palun edastage meile konkreetne materjal sellest laevast, eks ju, et mis seal nüüd reaalselt juhtunud on. Aga kui me nüüd paneme tähele, kuidas Rootsi on algusest peale selle Estonia vrakiga käitunud, siis tegelikult siin paistab välja nagu terve rida mingisuguseid täiesti pretsedendituid samme. Et alustame nagu elementaarsetest faktidest. Tegu on Eesti firma laevaga, mis on uppunud ära rahvusvahelistel vetel. See on küll Soome majandus ala või siis. See ei puutu asjas. Aga see ei puutu asjas, see on rahvusvaheline vesi. See ei ole Rootsi territooriumil. Seal ei päde Rootsi jurisdiktsioon. Seal saab küll hukk
hulka Rootsi kodanikke, aga ka Eesti kodanikke, Soome kodanikke, tegelikult 17 riigi erinevaid kodanikke, riigi kodanikke. Ja nüüd Rootsi võtab sellise juhtpositsiooni kogu selle asja kujundamisel, et mida sellest asjast nüüd üldse nagu teha, et mis siin selle Estoniaga niimoodi hakkab nüüd toimima. Ja kui ma juba siin alguses rääksin, et Ingvar Carlson alguses ütles, et tuleb laev üles tõsta koos hukkunutega, siis kiiresti hakkas Rootsi sotsiaaldemokraatlik valitsus rääkima sellist pseudovaimset sakraalset juttu. Vaata, see on nagu eriti huvitav, et kui sa tead, et või kui sa näed, et selline revolutsioonilisest vaimsusest läbi imbunud ilmaliku Rootsi riigi sotsialistlik valitsus hakkab rääkima sellist pseudosakraalset juttu, kui oluline on säilitada haua rahu ja mingisuguseid muid selliseid vaimseid kvaliteete esile tooma, siis võite vaata, et peaaegu päris kindel olla, et midagi siin ei klapi. Siin on midagi väga tõsiselt viga ja kreenis, kasutades nüüd seda terminit. Ja sellene nüüd järgneb, mis? Sellene järgneb väga kiiresti ja väga nõudlikul toonil ilmaliku surnumat ja retoorikat omandanud Rootsi riigi nõudmine, et tekitatakse hauarahu kokkuleppe, mille Luik, tänane välisminister, omal ajal ka välisminister jällegi selge moraalne süü minu mõelest, see ei tohi tegelikult alla kirjutas omal ajal. Ja siis järgneb mis? Järgneb täiesti pretsedenditu asi. Rootsi riik taab haua rahu eesmärgil kogu Estonia vrakki üle kallata betooniga. Et kujutate nüüd ette seda olukorda, kus põhimõtteliselt ma ei ole uurinud seda, et mida see nagu tehniliselt peaks tähendama, et kas Rootsi riigil või kellegi üle otse on sellist tehnilist võimekust, et 50-80 meetri sügavuses sellist suurt vrakki tervikuna betooniga katta. Mida see maksma läheb, milline operatsioon see üldse on ja miks see peaks olema üleüldse vajalik. Ja seda huvitavam on kogu selle asja juures see, et erinevate maade hukkunud lähedaste organisatsioonid ei ole kunagi nõudnud sellist hauarahu aksepteerimist. Vastupidi, need organisatsioonid on öelnud kogu aeg, et meie tegelikult tahame tõde. Meid rahustab ja meie lähedastele annab rahu see tõene teadmine, mis on Estoniaga juhtunud ja me tahame, et see tõde selgitataks välja. Nii, ja siis tuleb sinna juurde just nimelt Rootsi oma selle pseudosakraalse jutuga ja hakkab ajama mingisugusest hauarahust, kus juures mitte Rootsi territooriumil oleva laeva külastamine, nii nagu siis ka sellest dokumentaalist ju välja tuleb, on Rootsi seadustega kriminaalkorras karistatav. Kujutad see ette, eks? See on üldse tegelikult rahvusvahelised veed, mis ei kuulu Rootsi jurisdiktsiooni. Laev kuulub Eesti firmale ja on Eesti lippu all ja Rootsi on selle kuulutanud kriminaalkorras karistatavaks selle külastamise. No vaata, siin on see moment ka veel, et see juba asutas sellele, et lähedased pole üldse olnud huvitatud sellest, et kallata see vrak betooniga üle mingisuguse. Vastupidi, lähedaste nõudmistel seda ei tehtud, sest tegelikult Rootsi oli juba peaaegu valmis hakkama seda tegema. Just, ja kelle huvides peaks siis olema see, et seda hauarahu seal säilitada ikka lähedaste huvides? Kelle teise huvides? No hukkunud huvides loomulikult, aga hukkunute huve siin esindavad lähedased, eks mitte mingi Rootsi valitsus. Nii. Ja nüüd huvitav asi on ka see, et kui sa kriminaliseerid sinna rakile sukeldumise niimoodi absoluutselt, siis on ju ka täiesti selge see, et sa ei kaitse hauarahu. Sest hauarahu kaitseksid sa siis, kui inimesed, ma ei tea, sukelduvad sinna laeva sisse ja tahavad nendelt laipadelt, ma ei tea, kellasid või raha ära võtta või midagi sellist, eks ole, ma ei tea, vääris esemeid seal mingisugused kõrvarõngaid või minu poolest sõrmuseid või midagi. See on hauarahu rikkumine, eks sa lähed nagu rüüstama hauda nii. Kui sa sukeldud ainult ühel eesmärgil, et selgitada välja põhjused, miks see laev põhja läks, siis millest seisneb kuritegu? Vabandust. Mis hauarahust te mulle räägite? Niimoodi.
ja no ma mõtlen veel kord, sa tõid selle ka esile, et betooniga üle kallata, et kujutage nüüd ette nagu sellist olukorda, näiteks analoogilist olukorda, ma noh, teadlikult analoogia natukene venitatud, aga põhimõtteliselt ikkagi analoogia on kohane, selles mõttes, et kujutage ette, et ma ei tea, juhtub suur mingisugune autoõnnetus näiteks, nii, auto sõidab teelt välja. Nüüd selle asemel, et hakata uurima, et miks auto välja sõitis, mis juhtus, millised on autokahjustused, millised vigastused olid inimestel niimoodi, laste ekspertidel põhjalikult analüüsida. Esimese asjana tuleks välja ideega, meie arvates tuleks auto siin teekarval betooniga üle kallata, et tagada see hukkunute rahu ja nii edasi. Kulkest, et peas segi läinud, et mis juttu see nüüd selline on, et kallame auto lihtsalt betooniga üle ja laste jääb siia betooni alla niimoodi. Ei tuleks siis üks jutuga keegi välja. Ma mõtlesin teist analoogiat, et noh, see kõlab umbes sarnaselt, kui näiteks külanõukogu esimees, kes on selline 50 aastat juba rääkinud kommunistlikust ideoloogiast lähtuvalt sellist mingisugust ateistlikku juttu, niimoodi nagu kolmanda järgu ateistlikke argumentidega kogu aeg naeruvääristanud kirikut ja kõike vaimset ja niimoodi käisime taevas ja jumalat ei näinud Gagariniga koos, eks ju, ja siis äkitselt, kui tema külakirikus toimuvad mingisugused surmad, tuleb välja nagu sellise argumendiga, et kirik on püha. Sinna sisse ei lähe mitte keegi. Mm-hmm. See on selline asi, et seal on pühakute kujud ja pühim sakrament ja sinna, see on nii sakraalne ruum, et seda ei tasu üldse politseil ega ametivõimudel külastada. Kahigi. Kuigi kiriku härra ja preester ise ütleb, et ei, tulge siia, et meid ka huvitab see tegelikult, et võtke DNA proovid ja võtke sõrmejäljed ja küll me saame nagu oma selle sakraalsuse hoidmisega siin hakkama, et palun, tehke see asi nüüd ära, eks ju. Aga ei, äkitselt kommunistist saab nagu selline kõige püha mees üldse, et seda kirikut ei saa külastada. Ja noh, niimoodi see Rootsi sotsialistliku valitsuse argument on nagu välja näinud. Ja noh, teine analoogia, mis ma mõtlesin, on see, et kujutad ette nüüd, et kuulutatakse kõige inimene surnuks, et suri südame attakid, et väga kahju ja maetakse maha ja kõike on edasi, eks. Noh, see on natuke halvem variant näide seepärast, et see nõuab nüüd tõesti reaalselt aua lahti kaevamist, aga ikkagi kahtlused püsisid niimoodi, et kas ta ikka suri südame, et takki tagajärjele on edasi ja aastaid ikka omaksid ei olnud rahul selle olukorraga ja lõpuks lihtsalt otsustati see aud nagu avad, et võtta lahti, eks ole. Ja võetakse lahti ja tuvastatakse näiteks see, et tegelikult laibal oli, ma ei tea, aga et noa haav oli kõhus niimoodi. Ja nüüd tullakse välja selle infoga, näete dokumentaalsed tõendid, et noa haav oli kõhus, kogu see jutt võimude poolt, et oli südameattakke, midagi muud ei olnud, näiteks keegi oli kinni peetud, eks ole, oletame näiteks politsei poolt ja politsei ütles teie, et mingisugust asja uurimist ei tule, et see on selge südameattakke ja mõtleks maa. Dokumentaalsed tõendid, et ei ole niimoodi, et noa haav on kõhus, võibolla oli südameattakke, aga noa haav on kõigal juhul kõhus, fakt on see, mida varem nagu ametlikust uurimise sellest raportist kuidagi ei nähtunud toimikust. Ja mis on reaktsioon? Reaktsioon on mitte see, et absoluutselt me väga vabandame, et tõesti selline asjaol on meil jäänud märkamata ja et me kuidagi ajasime eelnevalt sellist juttu, et ei tulekski täiendavalt midagi uurida. Me siiralt vabandame, me teeme kõik, et seda heastada. Ei, mingit siukest retoorikat tule. Suu on kini, ainuk asja, mis öeldakse. See inimene tuleb haua rüüstamise eest anda kohtu alla, niimoodi, et tuleb hakata tema suhtes kriminaalmenetlust nagu edendama nüüd, et ja tuleb teda karistada, et teistele õpetuseks, et haud on püha, seda ei rüüstata, eks. No lõpetage ära palun, et see on naeruväärne, lihtsalt selline jutt nii. Ja no siit tuleb nüüd välja, et kui nüüd kõik need asju kogumis vaadata, mida nagu Rootsis on teinud, noh, see sama, mida sa ka juba eelnevalt osutasid, et ma lisan ühe aspekti siin ainult, et tõesti see, et kuu aega pärast seda, kui laev uppus, et tuleks betooniga üle kallata ja sinna juurde sa räägid sellist juttu, lootas, et keegi usub ka seda, et meie ei ole üldse kunagi sinna alle ühtegi korda sukeldunud, eks. Endal sul läks üle 500 kodaniku selle laevaga põhja, sul on võimekus sinna alla sukelduda, uurida, tuua need kehadki, kas su välja, et need väärikalt matte ja nii edasi. Ja sa ütled, et me ei ole sukeldunud. Ma ütleks, et esimene asi on see, et see on ebamoraalne üldse mitte seda võimekus kasutada, kui seal see olemas on. Eestil ei olnud, eks ole. Ma ei tea, kas soomlastel oli või olnud, ilmselt mitte. Rootsil oli reaalselt. Ja teiseks, kuulge, no kas te tõesti tahate, et me usuksime sellist asja, et ütlete, et ei, et me ei ole kunagi sinna läinud, et mingisugune erafirma ainult korra sukeldus. Noh, selle salvestused on ka vist kadunud hiljem, eks ole, nii edasi. Ja meie pole kunagi piisavalt huvi tunnud, et sinna alle üldse kordagi minna.
No ma ei tea, sellist juttu võib rääkida küll mingisugusele dementsele vanaemale, aga avalikusele hakata sellist juttu rääkima, see ei ole lihtsalt nagu absoluutselt usutav. Jaa, muidugi ei ole. Ja mida siin veel nüüd siis kokkuvõttes ütelda? Ma ei taha nagu midagi kokku hakata võtma praegu, aga lihtsalt see... ma alles hakkan soojaks. Jaa, sa alles hakkad nagu mootor läks käima praegu. Tegelikult mina ka, et tuleb kuidagi seda teemat kommenteerida, aga mul läks praegu mõte ära vanaks. Võta ise. Tegelikult nüüd saab ka olema väga huvitav näha, mis siin nüüd saama hakkab. Eks? Et siin ratas ajab ka oma seda tavalist sellist ümmargust juttu, et jaa, ikka tuleb ikka sõltumatu uurimine teha, aga just täna hommikul vaatasime, kuidas Elo Mõtus Lepik teda küsitles eile õhtul reporteris. Mees lihtsalt ei vasta küsimustele. Nii. Kas te usaldate Rootsit praeguses olukorras? Ma leian, et selgunud asjaolude kontekstis kindlasti väärib olukord täiendavat uurimist, mida tuleb viia läbi avatult mitmepoolses koostöös, lähtudes parimates praktikates, austades aua rahu loomulikult, nii et ma olen jah, selles osas teiega nõus, aga vabandust, seda ei küsitud teiega, kas te usaldate Rootsit selles asjas. Et kui siin ratas räägibki näiteks seda, et nüüd tuleb Eesti, Soome ja Rootsi koostöös hakata uut uurimist läbi viima, no siis see on täpselt sama absurdne kui see olukord, eks ole, et nüüd see mees kaevad seal tauast välja, kellel oli see noa haav. Ja uut uurimist hakkab viima läbi see sama politsei uuri, eks ole, kes eelnevalt seda nagu kinni mätsis, nagu nii kuris jaksas, eks. See esimene järeldus peaks olema, et see mees tuleb kohe kõrvaldada siit kõigest. Mitte mingil juhul ei tohi seda läbi ligilaste, kes on peamine kahtlusalune, kelle varasem tegevus osutab temale kui võimalikule süüdlasele kõige suuremat varju, eks. Aga ei, juba on selline retoorik, et hakkame jälle kõik koos uurima ja kurm ütles selle kohta väga selgelt, et kui hakkavad jälle ametnikud seda asja uurima, eriti veel Rootsi osalusel, no siis ei tule siis mitte midagi. See on lihtsalt kinni mätsimise teine vaatus ongi kõik. Et... Mina leian seda, et tegelikult Eesti riik peaks panema Margus Kurmi juhtimisel püsti riikliku uurimise, Estonia riikliku uurimise, mis on selgelt Eesti riigi huvides, sest see on Eesti firma, Eesti riigi lipu all seilanud alus, kus kaotasid oma elu Eesti kodanikud, sajad Eesti kodanikud, et see on Eesti riigi huvides ja seda peab nagu ka Eesti riigi väärikus olema selleks argumentiks ja motivatsiooniks, et miks sellist uurimist läbi viia, et me näeme nüüd praegu seda, et meie Rootsi partnerid on tegelikult meile pidevalt kogu aeg valetanud, vassinud, ajanud mingisugust pseudo vaimset juttu siin hauarahust ja teinud, me oleme ka sellele alla kirjutanud sellele hauarahu lepingule, aga tõde tuleb välja selgitada ja lõppkokkuvõttes Eesti riigil peaks olema nii palju siis jõudu et öelda välja seda, et kui see hauarahu lepe läheb tõe väljaselgitamisega vastu ja sellega hakatakse torpedeerima põhimõtteliselt ausat uurimist, et Estoniast saada siis nii-öelda avalikult mingisugune raport, mis lahendaks ära selle probleemi, miks ta reaalselt põhja läks, siis tuleb hauarahu lepingus loobuda. Loomulikult. Nii. See ei ole mingisugune dogma kirikus, et sellest ei saa loovuda. Sellest saab loovuda küll. Rääkima, et sellest, et see ei ole mingi haud, alustame sellest. Ja. See on lihtsalt õnnetus paik. Ja. Nii, täpselt samamoodi, kui auto sidub teelt välja, see ei ole mingisugune haud, ja. See vrak seal tee ääres. See on õnnetus paik, nii et seda tuleb menetada uurida. Eks ole, nii, ja alustus. See ei tähenda seda, et sinna kõrvale ei mahuks veel mingisugused iseseisvaid uurimusi. Kas või mingisugustelt erafirmadelt, kas või teistelt nii-öelda asjaosalistelt, et nii nagu Margus Kurm välja pani, et uurimise juures peaks olema nii-öelda avalikkuse aspekt, et meedia, ütles Margus Kurm, peaks olema see, kes avalikustab uurimuse iga aspekti. Noh, minul ja meil siin tervikuna vist on meedia suhtes omad teatavad kahtused, mis puudutab küsimuse nagu ausat ja tõepärast käsitlust. Noh, senini tundub, et vähemalt praegust avastust on raporteeritud nagu suhteliselt hästi ja erapooletult. Ja vähemalt Eesti pooleta samuti ikkagi õhus väga suur küsimus just nimelt Rootsi tegevuse osas.
aga ka enda valitsuse ja enda uurimiskomisjoni tegevuse osad, et mida on tehtud selleks, et tõde päevavalgele tuua. Ja see on üks küsimus, millele nii-öelda avalikus peab vastuse saama. No võt, me tegelikult oleme korduvalt seda juba puudutanud, sina oled puudutanud, mina olen puudutanud, ma korra tulen ikkagi selle juurde veel tagasi, et see riikliku väärikuse moment, et järjekordselt, mis mulle kohutavalt ei meeldi selle paljastusega seonduvalt on see, et Eesti on jälle niimoodi saanud endale, saanud kinnitus sellele kuvandile, et tead, lastakse pea norgu ja lastakse pähe istuda endale ja ollaks ikkagi nõus lõpuks. Oi kui vastik see on. Ja vaadata, et kuidas tegelikult ka Rootsi meedias ju kujutati seda asja, et peamine süüdlane olid ju ikkagi Eesti oskamatud madrused tegelikult, kes ei osanud selle asjaga ju ikkagi sõita ja ei olnud ilmselt neid kruve seal visiiri juures ikka korralikult kinni keeranud ja ei teinud nagu piisavalt tehnilist kontrolli ja lasid seal nagu patroneerima veel niimoodi nagu meie suunas niimoodi, et põhimõtteliselt on ikka eestlased vaatad veel süüdi selles, et nii palju Roos siis on nüüd Läänemerel hukka, eks ju, olles, nagu Margus Kurm ütleb, tõenäoliselt, eks ju, allveelaevaga sellesse Estoniasse sisse sõitnud ja kähemalt kahel korral septembrikuus eelnevalt ja ilmselt ka sellel korral vedanud sõjatehnikat Eestist välja, et noh, et jätkub jultumust veel patroneerida, et loomulikult on Eesti meedia ja Eesti inimeste küsimuses või hinges praegu väga suur küsimus, et kuulge vabandage, mis seal nüüd toimub, et mis seltskond see nüüd oli seal Rootsi valitsuses, aga ka enda valitsuses loomulikult. Ja ma ütlen, et see ei ole ju see, et on ainult üks selline juhtum, kus nüüd lastin teile pähe eestuda ja või me näeme mustrit, noh, see sama, mille see eelmalt osutasid, see, kuidas on Rootsi pangad lüpsnud lihtsalt Eesti rahvast niimoodi mitukümend aastat siit viies nagu sadu ja sadu miljoneid või miljardeid isegi selle ajajooksul väljasid, eks maksuvabalt, et pakkudes kohalikele elanikele nagu kordades viletsemaid tingimusi kui koduturule oma inimestele, eks. Et kui oli siin kallimaid, eks kui 2008. Majanduskriisi järel võeti siin inimestelt nagu rämedalt need kodusid käest ära nagu võla tagatisena, siis Rootsis oli niimoodi, võisid võtmed tagasi viia, öelda, et vaadake ise, mis te selle kinnisvaraga teete, ma ei võlgnud teile midagi. Ei võtnud selle ka sul keegi võtmeid käest ära, seal midagi tehti sulle maksupuhkust ja anti rahulikult, et seal oli ju isegi artikkel tegelikult, mille Postimees ära tõlk, see oli väga huvitav, et rootslased ise, kas oli keegi Swedbanki ametnik veel või Swedbankiga seotud juhatuse liige, ütles, et tegelikult meie Rootsi pangad on päästnud ära Baltikumi partneri. Aitäh teile kõikidele. Patsutage endale nagu õla peale, et Läänemere viljaid vana Liivimaa ja Eestimaa kubermang on jälle Rootsi kuningriiki nagu üleval pidanud, eks ju, et rootslased saaksid mõnusalt rahulikult elada, aga selline tegelikult selline kolonialistlik vaim, eks ju, et ise sa saadad sisse seal mingisuguse võlts inimõiguste argumentiga, eks ju, võtad sisse omale islami immigratsiooni ja lased vägistada oma enda rahvast, eks ju, mis sotsialistlikest võlts inimõigustest lähtuvalt, eks ju, aga siis kui nagu siin lähedal on vaja nagu toimetada, siis toimetad sellisest kõige jultunumast kolonialistlikust printsiibist lähtudes niimoodi, et siin on teie aborigeenidega, et siin on teie suurepärased nii-öelda ja siis tuled veel rääkima neile ka veel inimõigustest, et te peate ka veel vastu võtma neid islami immigrante ja tantsima ka veel nagu selle meie eeskuju järgi niimoodi, et noh. Suur praegust juttu kuulad, siis mulle tundub, pärast saadet peame vist minema oma ühise sõbra rootslase juurest läbi temaga natuke vestlema sel teemal, et nii see asi jätkuda ei saa. Absoluutselt. Aga no mõtlen, et tegelikult ei ole ka ainult Rootsi, et võttes küsimus, kas ma iljuti rääksin siin Tarmo Läänega, et kindlustusest on Soome, need korporatsioonid, Rootsi korporatsioonid, jälle lüpsnud Eesti turgu nüüd aasta kümneid sellise viisil, et kohaliku inimese huvi läheb mitte kellele. Aga selle kõige vastikum punkt on just nimelt, et see kohalik tegelikult laseb pähe istuda. See on minu jaoks on niivõrd valus vaadata seda. See on nagu see, ma toon paraleeli, et tullakse, eks ole, mitte esimese ööõigust nõudma. Üks asi on see, et tuli nõudis, eks ole, jälkeks. Ja teine asi on see, et nad siis nagu isa nagu, et noh, et eks te siis võtke ja tehke ja vaadake. Jah, pea norgu kuidagi, et jah, et ole siis tubli, Mari, et tule ikka minu juurde tagasi. Et noh, et see õudne, vastik ja veelkord vastik. Ja noh, niimoodi ei peaks olema. Nüüd peaks Eesti riik põhimõtteliselt
nüüd peaks nüüd peaks Eesti riik põhimõtteliselt ajama nagu selja sirgu, eks ju. Me teeme nalja tegelikult selle üle, eks ju. Siin aga nüüd peaks Eesti riik ajama selja sirgu ja mitte niimoodi nagu siin laveerima nagu Rootsi vahel ja ütlema, et ei, et meil on ikka hauarahu ja bla bla bla, et vabandage väga, et nüüd hakkame nagu uurima seda asja ja kui vaja on, siis minnakse näiteks, ma ei tea, Rootsi kuningriigi vastu, näiteks kuskil rahvusvahelise kohtus. Aga muus seda ma tahtsin süüdistama Rootsi riiki põhimõtteliselt inimsuse vastas kuritegudes, kui vaja. Ja seda ma tahtsin enem ka öelda, et üks on see rahvusvaheline tasand, aga teine asi, mida peaks ka minu mõelest väga tõsiselt kaaluma, on see, et meil ei ole Eestis vaja mitte mingisugust uut, kuidas öelda sellist, mingit uut uurimiskomissioni, või tegelikult peaks uute asjaolude alguses mõtlema selle, et meil on vaja kriminaalmenetlust. Kriminaalmenetlust. Üle 200 Eesti kodaniku said surma selles, mida siiani on käsitletud õnnetusena. Kui on ilmnenud asjaolud, mis osutavad sellele, et tegemist ei olnud õnnetusega, lihtsalt süütu õnnetusega, mingi tehniline õnnetus, et tuli visiir küljest ära või midagi sellist, vaid tegemist oli ikkagi tegelikult, kas esiteks ei saa välistada ka kuritahtliku laeva uputamisega. See on üks võimalus. Võibolla oppistad Venema alve laev rammis seda Estoniat, et see põhja ajada koos mingisuguse sensitiivse sõjatehnoloogiaga, eks täiesti võimalik. Võibolla on kuritegelik akt, selline tahtlik massimõrv. Nii. Teine variant, kuritegelik hooletus. Nii. Rootsest alve laev, näiteks ma ei tea, eskortis seda Estoniat, mis vedas mingit sensitiivset sõjatehnikat ja põrkas sisse sinna. Või üldse tuli alve laevaga nii lähedale reisilaval, nagu ei tohiks tulla tegelikult üldse, et seal on ka mingid manööverdamisruumi peab jääma, eks ole. Nii et sellisel juhul on meil tegemist kuriteoga. Ja kuritegused ei menetleta mingisuguse informaalse või siukse uduse mingi uurimiskomissioni kaudu, vaid menetles kriminaalmenetluse kaudu. Ja sellisel juhul tuleks kutsuda kõik Rootsi riigi esindajad ka reaalselt kohtu ette, et nad vande all hakkavad andma ütlusi. Kuidas nende asjadega nüüd siis ikkagi oli, eks ole? Nii. Nii et sellisel juhul, sellisel viisil tuleks seda asja minu meelest lõpuks menetleda, kui on sellised asjad, mis osutavad sellelt võib-olla tegemist kuriteoga. Sest kuule, kui 750 või 30? 852 inimest sai surma. Ja, on läinud põhja, siis Eestis ei olegi rahu ajal ühtegi nii suurt inimohvritega juhtumit aset leidnud. Nii et ma kordan veel kord, et kriminaalmenetlus on see, mida siin teha tuleks. Ja mida ma veel tahaksin muidugi ütelda seonduval teemal on see, et muidugi müts maha nende Rootsi ajakirjanike ees ka, et mida iganes siin räägib Tuuli Jõesaar seal selles, et dokumentaal on tehtud liiga emotsionaalses võtmes ja mida iganeseks. Fakt on see, et need mehed ja naised või mida, kes seal täpselt on teinud ära selle töö, mida Eesti riigi võim näiteks ei ole suutnud teha, tagades selle, et uuritaks korralikult läbi, mis siis selle õnnetuse või selle laeva hukkudega põhjustas. Mehed tegid asja ära niimoodi. Ja vaadake nüüd, ma tahaks öelda ka kõikide teistele ajakirjanikele Eesti. Vaata, need on ajakirjanikud, kelle suhtes tuleb müts maha võtta lihtsalt. Tõeliselt ajakirjanikudeks. Mehed töötavad, üle 10 aasta või midagi kaua on töötanud või vist mitukend aastat selle teemaga. Ja lõpuks jõuad tulemuseni, et sa paljastad massiivise kinnimätsimise ja valeeks. Ja see on ajakirjandus. Nii. Ja kui see Vilja Kiisler, eks ole lihtsalt nagu iga nädalaselt pritsid seal nagu sappi mingises valitsuse aadress, see pole mingi ajakirjandus. Nii et, või noh, ta on ilmselt mingis vormis, aga väga madalal tasemel, eks. See on Henrik Evertson, kes on selle dokumentaali autor ja sellest, et mehed on nagu südamega asja juures, andis tunnistus ka see, et nad panid kogu selle 5- või 6- osalise dokumentaari seeria kohe vaadatavaks. Soomes on D-Play selline keskkond, kus seda saab siis vaadata ja Rootsis hakkab või ma ei tea, kuidas seda seal välja tuuakse, aga vähemalt nendes voogedastusplatformides nad panid selle kohe välja, kõik nii vaadake kohe ja mitte niimoodi, et meil on esimene osa, mis kruvib natukene ja siis tahad juba rohkem ja maksad rohkem teine osa ja et aga see näitab seda, et mehed on nagu tõsiselt asjal ja siin see Evertson ütleb ka postimehe ajakirjanikule, et ajakirjanikuna on oluline rääkida tõtt
ja osundada õigusrikkumistele. See on selline tema moto, millest lähtud, mis ta seda õudselt asja meeldis. Teeb. Mulle õudselt meeldis ka see, kuidas ta ütles, et ma tervitan seda, et Rootsi mingi kriminaalmenetluse alla andis. Jaa, see oli väga hea. Üldse ei huvita, et ma ei ole teinud midagi õigus vastast, nii ja nüüd ma lähen põhimõtteliselt kriminaalmenetluse alla. Ja need on ikkagi need asjad, mis nagu Rootsile kui kohutavalt halba varjavad. Sa peaksid Rootsi peaks ütlema aitäh. Just. Te olete aidanud meil jõuda jälile sellele, mis võis nende rohkem kui 500 Rootsi kodaniku surma põhjuseks olla. Ei, sa vastad sellega, et kui me saakume selle kohut mõistma, parem see vangi üldse, eks ole. Kuritegelik muster. Ja see on täpselt see ongi see, mis näitab, et tegelik kuritegelik, et kurjategija on siin riik, kes selliseid mehi paneb Göteborgis järgmine aasta hakkab siis kriminaal kohtus. Hakkab pihta kriminaalprotsess Evertsoni vastu. No vaadata seda meest, ma olen täitsa kindel, et ta läheb sirge seljaga sinna kohtu, aga muidugi alternatiiv oleks see, et Eesti võiks üldse asüüli pakkuda talle. Just, täpselt. Et ütlele, et suur tänu ja nüüd hakkame koos seda asja siin menetlema, et kaasame sind ka veel siin uurimiskomissioni ja teeme asja ära. Täpselt. Ühte teemat ma tahtsin puudutada ja see on see, millele on tegelikult Estonia katastroofi juures väga vähe tähelepanu pööratud. Nimelt see, et Estonia läheb põhja 55 aastat peale baaside lepingu sõlmimist. 28. septembril 1939 Moskvas öösel sõlmitakse baaside leping ja 55 aastat hiljem 1994. aastal läheb Estonia nimeline laev põhja. Need ei ole juhuslikud asjad, need on tegelikult asjad, milles meie rahva südame tunnistusele antakse mingisugune koputus. Kas ja ei ole siin, ja võiks küsida, sõlmitud kõikide nende uurimisraportite, kõikide nende vassimistega kaasa minemise, Rootsi riigi kinnimätsimiste tolereerimisega, nii-öelda uus baaside leping, uute võimudega. Järjekordselt on mitte vastuseistud, vaid nüüd siis juba uute osapooltega sõlmitud see baaside leping. Ja minu arust see on nagu kogu selle asja selline sümboolne sisu. Estonia läheb merepõhja ja me ei tea veel isegi, miks ta on merepõhja läinud. Et see peaks olema, ma ütlen, toonitan, me oleme seda nii palju rääkinud, aga Eesti riigi väärikuse küsimus number üks praegu selgitada välja, miks selline asi on toimunud. Selle sümboolne sisu on niivõrd laet, et me ei saa seda lasta niimoodi lihtsalt oma sõrmede vahelt läbi joosta. Ja absoluutselt, ma juba ammu mõtlesin selle peale, et väga halb mõte on üldse ühele laevale panna nimeks riigi nimine. Ja. Sest laevad teatavasti lähevad teinekord põhja ja see sümbol, et riigi nimekandev laev läheb põhja, on lihtsalt talumatult jõuline. Et seda ei maksa sellist olukorda üldse luua või võimaluski selliseks olukorraks. Ja muidugi, see on huvitav, et kuupäevade kokku langemised nagu 12. märtsil kuulutati nüüd välja meil eri olukordeks. Ja. See on kaheks riigipöörde aastapäev 1934, eks? Just. Et need kuidagi, miks mitte 13. märts või 11. Ikka 12. peab olema täpselt. Et huvitav. Aga ma ei tea, millele sa tahaksid veel tähelepanu pöörata, aga ma omalt poolt võibolla mainin ühte asja lõpetuseks ainult, et seda, millest ma tegelikult alustasin. Et see valede võrgustik, mis paljastab selle kaasuse kaudu, on kõige jälgim asi üldse. Veel jälgim kui see, et selles konkreetses asjas on tõde kinni mätsitud. Ja ma ütlen, et minu jaoks vähemalt öelgu teised, mida tahavad, see osutab palju, palju laiemale probleemile. Kui me vaatame viimasest ajast, mis me nüüd vaikselt nagu välja ujub siin? Ma saan aru, see esimesena võib tunduda nagu naljakalt kohatu võrdlus, sest mastaabid on erinevad. Aga võtame näiteks see sama Alaver ja Veerpalu ja kõik see, eks ole, tegelikult, mis on välja öelnud, on sellise nagu räigelt on valetatud lihtsalt aastad. Sajad tuhanded eestlased istusid teleka, et mine nüüd, pane Andrus veel natukene niimoodi kiiresti. Elad ka siis, oi, ma juubeldad, et sõidad pasunaga autodega ringi ja teed šampuse lahti kodudes üle Eesti ja kõik. Lõpuks tuleb veel, kõik on vale, täielik vale, kõik on valetatud näkku lihtsalt niimoodi. Jälk, nii. Aga lähme edasi. Võtame näiteks, mis toimub Eesti metsadega.
eks räägitakse siin. Ei, et Eestis pole kunagi nii palju metsa kasvanud kui praegu ja et see jutt kõik on täitsa vale siin, et liiga palju raiutakse, et ikka väga jätkusuutlik on ja raie küpse metsa tulebki võtta. Ja pange tähele, ei lähe väga palju aega mööda, läheb, ma ei tea, võibolla 5 aastat, võibolla 10, 20, ma ei tea, kui palju läheb. Aga kõik tuleb välja, et räigelt valetati. Ministeeriumis kõik numbrid, asjad manipuleeriti, lükati ette mingi võsa metsamaane, panneme kirja kõik niimoodi. See ongi see peamine argument neil ju, et Eestis pole nii palju olnud metsa, mitte kunagi. Metsakriteerium on põhimõtteliselt ükskõik, mis rohe mass vaata peaga, et see, mis nagu üles tõuseb. Maltsaga siis kraavi ääres. Ja enam vähem. Aga ma tulen tagasi selle juurde, et pange tähele, see tuleb välja, see kõik valetati kokku. Ja siis on niimoodi, et kuidas meil kõik on nagu puhtaks raiutud ja pole enam põlismetsasid ja asju, liigid ja surevad välja kõik. No, et ei tea ja siis tuleb ja lõpuks siis tuleb mingid salajased dokumentid, et tegelikult jah, no ikka teati küll, et tegelikult pole. Ja no, samamoodi Rail Baltic näiteks, isa just eile õhtul mainis seda. Algusest peale on ju valetatud. Kogu aeg on kõik teada, asjatundjad, kõik teavad, et kaupa ju ei ole, mida vedada selle Rail Balticu kaudu. No, räägid sa, ei, meil on jah, siin kiirem ühendus ja kõik. Inimesi pole, keda vedada. Pole piisavalt, et õigustada sellist megaprojekti. Kaupa pole ammugeks. Pole ammu pole liikunud ida selle põhilõuna suunal rongide kaudu. Mitte mingi projekt läheb palju kallimaks esialgne maksumus on kokku valetatud. Kõik on valetatud kokku. Ja lõpuks võibolla 25 aasta pärast tulevad jälle välja kuskid salajast dokumentid. Inimesed hakkavad vanaks saama ja need inimesed, kes on see valedega seotud, on hakkavad hauda minema. Ei taha nagu hauda kaasa võtta kõik valesid, siis räägid suu puhtaks. Muuse Estonia puhul ma loodan, et tuleb ka veel see hetk. Kus inimesed ütleb, et tead, mulle aitab, ma räägin neist ära. Et oli, loomulikult ma olin ka seal allve laeva peale, panimegi sisse ja edasi. Ja siis meil anti käsk, et ei tohi rääkida. No ühesõnaga, loodan, et tuleb. Aga tuleb see Rail Balticu ka ilmselt. Jah, valetasimegi. Ja me ise veel üllatasime, kuidas meedia neelas kõik valed alla ja hakkas neid korrutama ja edasi. Ja lihtsalt, mis sul... Ja võtame veel mõne näite, näiteks Ameerika Ühendriikide sõjaväeüksused Eesti territooriumile. Noh, võibolla hiljem, kunagi kui on mingisugused hirmsed kataklüsmid siit üle käinud, on ju. No jah, et eks me siin hoidsime küll ikka neid tuumalõhkepäid ka ikkagi aegajalt niimoodi, et Venemaale survet avaldada ja nii edasi, eks ole. Kuigi avalikult räägida, et ei, kust te sellega, et no mis jutt, mis vandeneudioorjad ja kõik ja nii edasi. Ja mida ma öelda tahan, on lihtsalt see, et me lõpuks jõuame ka olukorda selliste kaasuste kaudu, kus ma lihtsalt ei usu enam mitte midagi, mida te räägite. Te võite räägida ükskõik mida, et rääkige Rail Balticust, rääkige metsapoliitikast, rääkige... Ma ei tea, sõjave baasidest, rääkige millest muust, rääkige sellest, et ei, me keegi ei tahagi ju siin homo abielu Eestis seadustada, et see on kõik on mingi vale ja vandenõu ja kõik kõetakse üles ja mingi kirg. Lihtsalt ei usugi mitte midagi. Nii. Ja vaata, kui sinna punkti jõutakse, ja me tegelikult ei ole sellest punktist eriti kaugel, siis tegelikult ühiskond laguneb koost. Sest et tegelikult lõppastmes ühiskond hoiab ju koos ainult see, et me usume seda, et need inimesed, kes on võimu juures, need ringkonnaks võimu juures, on meie suhtes nagu elementaarselt ausad ikkagi. Ja kui see usk kaob, siis on kõik läinud tegelikult. Ja huvitav on see, et sa alati näed, millest lähtudes inimene oma juttu räägib. Kas ta räägib eesmärgiga varjata, kas ta räägib eesmärgiga isegi võibolla tõtt, nii et varjata, oma mingeid teisi fakte, mis on valgust kartvad. Või räägib ta sooviga saada teada tõtt jänuneb tõe järele. Isegi kui ta paneb võibolla mõnedes aspektides mööda. Nii, ja Margus Kurm on hea näide sellest niimoodi. Sellest, kuidas ta tuli sinna postimehe juurde niimoodi ja rääkis lihtsalt rahulikult ära selle niimoodi võibolla kõige avatuma tekstiga Eesti peavoolu meedia ajal. Mina ei ole kuulnud sellist asja nii. Nüüd võib hakata vaidlema, et kas Rootsi allveelaev oli seal, võibolla oli Vene allveelaev, võibolla polnud üldse mingit allveelaev, võibolla Ameerikast No, ma ei tea. Need on ka allveelaevad. Jaa, need on ka allveelaevad, eks ju. Nii, igasugust pulli võib juhtuda, eks ju. Nii, võibolla ta pani mingi asjaga mööda, eks ju. Aga näha on seda, et mees tahab teada tõde. Ta jänuneb tõe järgi. Ta tahab, et avalikus teaks tõde. Tal on mingisugune kirg tõe järgi. Ja see on juba selline asi, mis on nagu tohutult hea ja toitev, vaimselt toitev vaadata. Kuidas inimesed tahavad tõde. Sellepärast, et sa näed päevast päeva seda, kui tulevad poliitikud rääkima niimoodi. Tähendab, sõna ei oma mitte mingit tähtsust. Sõnal, lausel, logosel
ei ole enam mitte mingit tähtsust. Inimesed kasutavad sõna selleks, et varjata, selleks, et eksitada, selleks, et avalikusele anda mingisugust vale informatsiooni, selleks, et puru silma ajada. Niimoodi. Sa näed selle ära. Ta võibolla teeb seda retooriliselt, isegi suhteliselt hästi, aga sa näed seda ära, et selle mehe või naise eesmärgiks ei ole tõde. Nii. Ja kui sa nüüd äkitselt näed, et üks mees niimoodi tuleb välja, et ei, ma tahan tõde teada saada. Nii, ja tegelikult vaat, see on nüüd selline koht, kus võiks nagu sellise Solženitsõnliku aspekti välja tuua siin saate lõpus ja koputada kogu Eesti rahva ja Eesti valitsuse südametunnistusele, et leidke endas see tunnetus üles niimoodi, see tõe jänu, nii, ja küsige kõik koos, kogu Eesti rahvana, et mis sellele Estoniale, selle meie Eestile, selle Eesti laevale, mis hukkus 55 aastat peale baaside lepingu sõlmimist, mis taga juhtus? Me tahame teada seda tõde. See on inimlik vajadus seda teada saada. Nii, leidke endas see väärikus üles niimoodi. Leidke endas see väärikus üles, et te ütlete ei sellele, et kui keegi tuleb mingisugust soga ajama järjekordselt, ei, ei. Ei, ma tahan tõde teada saada. Ja see on nüüd selline asi, mis on nagu eksistentsiaalselt, filosoofiliselt, antropoloogiliselt niivõrd hästi tajutav inimestele. Ja ma ütleks seda mitte ainult poliitikute kohta, vaid ka ajakirjanike kohta. Ja. Ärge hakkake esimese asjana kohe nagu nüüd üritama nagu seda uuesti nagu kinni mätsida või naeruvääristada kõiki neid leide või välja öelud hüpotees. Ja nüüd on kõik hüpoteesid laual. Kuni sinna ma nii välja, et ei saa välistada, et see oli ka ameeriklaste allveelaev. Eks kui täitsa rootslased vedasid Ameerika ka jaoks välja sõjatehnikat, siis võib täitsa olla, et ameeriklaste allveelaev seda eskortis. Mm-hmm. Ja võibolla tõesti, rootslased on lihtsalt praegu üritanud katet pakkuda hoopis ameeriklastele. Et ei olegi nii, et nemad ise on ilmselt tahtnud midagi kinni võtta. See on ka võimalik. No? Aga kõik küsimused peaks nüüd olema laualeks. Mitte nii, et me jälle alustame nagu selle ametliku uurimise puhul, alustame järeldusega ja nüüd vaatame, kuidas siis faktid sellega klappima panna. Eks? No, niimoodi ei uurita asju lihtsalt. Ja. Nii. Aga ma olen suga nõus ja kui ma vaatasin eile õhtul, kuidas Ratas näiteks rääkis seal, kus ta oli, kas ta, noh, jah, näiteks kuidas seal samas elu mõtus lepikuga rääkis, täpselt vastanud sellel, mida sa kirjeldad. No, ei saa ausalt rääkida, ei saa lihtsalt ausalt. Ja ma ei ole kunagi aru saanud, miks, kui sa oled poliitik näiteks, niimoodi või valitsuse liiga. No miks sa ei saa ausalt rääkida? No, miks sa ei saa tulla näiteks sinna stuudiosse peaministri ütlen, käe südamele nüüd ütled, teate, ma ütlen ausalt. Mul ei ole teada mitte midagi sellist, mis praegu oleks vaja välja tuua. Mul ei ole teada, ma tahan ka teada. Ma ütlen täiesti siiralt, eks? Et ma ei varja teiest mitte midagi, eks? Nii. Aga kui sa tegelikult varjad, no milleks varjata, no? Mõtle, kui palju inimesed hakkaksid siin rohkem armastama riigi mehena. Kui sa tuled üldse, ma ütlen teile lihtsalt otse ära, mind juhitame, nüüd, kas ma nüüd reedan mingit riigi saladus või midagi, aga ma tunnen, et inimesed lihtsalt peavad selle tõe teada saama. Teate, asi oligi niimoodi, mätsitigi kinni, tehtigi. Ma tean, ma olen näinud neid dokumente. Pange mind vangi, kui soovite nii. Aga fakt, milline respekt kohe metsik tekib, metsik respekt kohe mehe vastu. Nii. Ma läks ise kaitsma seda meest, ei lähe kuskile vangi niimoodi. Ja. Aga ei, ikka on vaja niimoodi, ei vasta küsimusele, udutada, ajad seal mingit sooja auru suust välja. No. Ja see oligi, seal oli AK isegi panid tähele seal eilsel seremoonial seal Estonia mälestusmärgi juuruseks vanem naine ühe hukkunu lähedane, ma tegelikult oli tütar. Ei, no kui see Ratas ja need seda nüüd uurima hakkavad, no ei, no siis ei tule sealt mitte. Ja täpselt selline mulje jääbki. Et kui sellise suhtumisega minna peale, mitte sellise kurmiliku suhtumisega, vaid sellise ratasliku suhtumisega, siis tulegi mitte midagi. Tulegi. Nii et ma ei tea, võibolla tõesti on meedia käes siin see võti, et nüüd lihtsalt nagu nõuda seda, et ei hakka mingit kinni mätsimise teist vaatus siin tegema, vaid et tõesti näiteks Postimees ja noh, tegelikult teised väljaanded ka nii palju, kui ma jõudsin vaadata, eile ju mulle tundus ka, et Postimees on teinud nagu väga head tööd. Nagu, pole nagu midagi öelda, aga nüüd jätkata palun, et ärge nüüd laske endale kuidagi jälle peale surulise, tuleb keegi ja helistab, ütleb, et kuulge, võtke nüüd tuure maha, et meil siin suhted Rootsiga ja juba niimoodi kannatavad. Ja no, ma ei üllataks üldse, kui mingi selline asi tuleb. Aga no, eks aeg on arutust. Tõde ja veel kord tõde. See on see, mida inimese hing tegelikult tahab. Aitäh teile vaatamast ja kaasa mõtlemast.